Ерэхэ жэлдэ, 2026 ондо, Эгэтын дасан 200 жэлэйнгээ ойн баяр тэмдэглэхэнь. Шухала үдэртэ бэлэдхэлэй хэмжээ ябуулганууд зунһаа эхилэнхэй. Үе үе болоод лэ дасанай газаахи сэбэрлэхэ, заһа барилха, дулаанай сагай ерэхэдэ газаа зосоохииень шэрдэхэ, хорей соохи ногоо сабшаха, хүн зониие эдеэлүүлхэ гэхэ мэтые дасанай жиндагууд, һүзэгтэн, һайн дураараа туһалагшад нэгэшье һөөргэдэнгүй хэдэг заншалтай. Нютагаархид дасанайнгаа ехэ ойн баярай һайндэрые үндэр хэмжээндэ үнгэргэхэ гэжэ түсэблэнхэйнүүд. Мүнөөдэр баһа ехэ һайн үнэ үдэр. Манай Яруунымнай зон һүзэгтэн энэ ехэ бурханайнгаа хажууда иигэжэ ажал ябуулжа байһандаа, манай эндэ дасан дээрэ ажал хэдэг ламанарнай энэ гараха жэлдэ, морин жэлдэ 200 жэл ой модо тэмдэглэхэ гэжэ бидэ ехэ хуу ябадал эхилэнхэй байнабди. Тиигээд мүнөө дасан дээрэ жаашье ехэшье юумэ хэхэ юумэмнай хуу түсэб соогоо орожо байна. Оронхойшье хэдэг болохо. Тиигээд мүнөө эндэ суглархадаа энэ зохид буудал тухай ехэ хөөрэлдөөн боложо байна. Энэ зохид буудалаа халта нэгэ тэрэ хубииень задалжа, хуу шэнэлхэ, үргэн болгохо, тиигээд нэгэ техническэ талаар баһа нэгэ нэмэри хэжэ, нэгэ пристройка гү, тэрээн соогоо баһа уһа юумэтэй болгожо, ерэжэ хоноһон наһатайшье, һүзэгтэйшье хоноһон газар, энэ зохид буудалда нэгэ һайн услови юм гү, тиимэ юумэ хэхэ гэжэ бидэ мүнөө суглараад хөөрэлдэжэ байнабди. Ажал хэхэ ажалшадые уже хөөрэлдэжэ, эндэ баһа ябуулхын тухай ехэ мүнөө хөөрэлдөөн боложо байна. Тобшохоноор хэлэбэл, энэ зохид буудалаа ремонт хэхэл гэжэл ехэ ажал мүнөө эхилхэмнай гээшэ. Энэ хэрэг эмхидхэлгэдэ мүнгэ зөөрин талаар аймагай захиргаан ехэ туһаламжа үзүүлнэ. Энэ жэлдэ бидэ бэлдээн болоходоо, энэ газаа тэрэ эдеэ хоолой газар баригдаа, тиихэдэнь артистнуудайнгаа хубсаһа элгэхэ газарынь баригдаа, тиигээд тэрэ жаахан спортсмен юумэнүүдые эдеэлхэ түрүүн палатка юумэ табигшамди, тэндээ уже стационарно дээрэ крыша юумэтэй юумэ баринхайбди. Саашадаа эндэ ажалнай мүнөө модон туаледүүдые шэнэнүүдые бариха планнай байна. Тиихэдээ энэ Зандан Жуу бурхандамнай олон, олон хүн ерэнэ гээшэ ааб даа. Тиихэдээ энэ хуушан гостиница, энээнээ шэнэлхэ, капитальный ремонт хэхэ гэжэ хөөрэлдөөтэйбди. Айлшадай амарха байшан заһабарилхаһаа гадна досоонь шэрээ болон һандалинуудые, орон болон унтарин хэрэгсэлнүүдые хуу шэнээр абагдахаар хараалагданхай. Энэ ажал ехэнхидээ гаргагша даагшадай хүсөөр бэелүүлэгдэхэ. Мүнөөдэр бидэ сугларжа, 200 жэлэй ойн баярта ямар ажал ябуулхабди гэжэ, хаана энэ тайзанаа хаана табихабди, хэды 4, 5, 10 мянга хэды хүн ерэхэб гэжэ хуу тааруулха нэгэ, хуу өөрынгөө бодолнуудаа сугларжа, өөрынгөө бодол юумэ хэлэжэ, сугларжа, асуудал табяад байгаад, мүнөөдэр энэ асуудалда харюугаа үгэдөө, ну, үгэхэ болонобди. Хаана юу барихабди, хайшан гэжэ унаа, машина юумэ хүн табихаб, хаана энэ һур һарбахаб, мори урилдаанай газар, баһа тээ тайзан дээрэ ямар ажал ябуулхабди, хэд ерэхэб, хуу гээд суглаан хэжэ үнгэржэ байна. Зочид буудал, тээ барилга 48 хүнэй шэнэлхэ гэжэ асуудал байна. Тээ үбэл соо ажал ябуулха. Тээ манай нютагай арад зон мүнөөдэр хадаа суглаанда баһа манай хэды гурбан һамгад ерэжэ, Эгэтын нютагһаа хоол юумэ шанажа, нэгэ 25 хүнэй сайлуулжа байнабди. Тээ манай нютагнай Майдар хурал даадаг, уже ехэ нютаг, Эгэтэ нютаг баһа хурал даадаг. Өөрынгөө хуу хурал дааха юумэтэй, жиндагууд мүнгөө суглуулжа, оролдожо, дасандаа ходо жэл бүхэн хуралаа даадагди. Дасанайнгаа нэрэ урда баһа ерэжэ, бог шорой юумэ арилгажа, энэ хог ногоо юумэ яажа, шабшажа, яажа, эндэ шэрдэжэ ажал ябуулдагди. Нютагнай дүтэ байна, тиихэдээ ламхай, ламанар сугларжа, иимэ энэ тэрэ ажал ябуултые гэхэдэмнай суглараад, эбтэйгээр ерэжэ ажал хэдэгбди. Дасандаашье хэдэмнай, Зандан Жуугай ордон соо баһа энэ тэрэ юумэ угаадагбди. Ну, хүн сугларжа, һургуулиинхиднай ерэдэг. Зандан Жуу шэнэ гэхэ юм даа. Иигээд эхилхэдээ дасан шэнэ барилдахань гээд хэлэбэ гээшэ. Тиихэдэнь лэ эндэ гурба-дүрбэн хүн ябаад лэ, тугаарай Очир Балданч хэлэжэ байгаа һэн тэрэ. Тэрэ хоёр дедушка, нэгэ бабушкатай яагаад лэ, список юумэ табяад лэ, город юумэ ошожо, тэндэ һураад, ерээд, Ну, тэрэ саг тиимэ саг байгаа ха юм даа. Тиигээд бүтээлсэхэдэнь, тиигээд бүтөөл даа Зандан Зумнай, тиигээд эндэ шэнэ юу баряад лэ, байшан баряад лэ Зандан Зуугай. Тиихэдээ олон хүн, Ярууныхид, бүхы Ярууныхид Улаан-Үдэдэ байдаг һаа, хуу эндээ ерэжэ хуу туһалаад лэ. Ну, мүнгөөр туһалаа юм ааб даа, тиигээд лэ хуу баряад лэ Зандан Зуугаа асараабди. Асараабди гэжэ асараа. Тиигээд эндэ тэрээхэн шодоной тэндэхэнэ вертолёт буугаад лэ Зандан Зууе буулгаа һэн даа. Тиигээд лэ олон хүн байгаа даа, машина юумэн дүүрэн, хүн олоороо суглараад лэ, Зандан Зуугаа угтажа. Тиигээд эндэ байшан соонь оруулаа. Тиигээд лэ тэндэһээ хойшо, ну, 90 хэдэн он болоно даа. За, тиигээд оруулаад лэ, бидэтнай хуу мүргэжэл юумэ, манай хэрэг юумэндэ яһала туһатай. Юумэнэй хуу бүтээдэг Зандан Зумнай гээшэ ааб даа. Дэлхэйн шүтөөн гээшэ ааб даа. Манай Буряад орондо, Эгэтэ нютагта, эндэ север тээшээ гэжэ мангадаар хэлэхэдэ, болоходоо Зандан Зумнай ехэл юутэй гэжэ хэлэдэг байна. Тиигээд манай эндэ байгаад лэ мүнөө бидэл байнабди даа. Манайшнай Шэрээтэ ламагай 25 жэл эндэ хаража байна гэжэ хэлэхэнь. Шэрээтэ аба харана, Зандан Зумнай харана гү, тиимэл даа. Тиигээд лэ манай Шэрээтэ ехэл юун хүн лэ даа. Шанга, ехэл эндэ дасанайнгаа хажууда гэр баряагаа хуу байгаад лэ, эндэ баряад лэ байна лэ даа. Соёлой шье талаһаа мүн лэ туһаламжа үзүүлэгдэнэ. Ехэ найрнуудта Яруунын аймагай уран һайханай бүлгэмүүд уянгата дуунуудаа, гоё хатарнуудаа харуулжал байдаг заншалтай. Эгэтын дасан хүндэлһөөр 200 жэлэй ойн баяр иигээд болохоёо байна гээшэ. Энээндэ зорюулжа ехэл үргэн дэлисэтэй, ехэ олон зоной хабаадалгатай хэмжээ ябуулга болохоёо байна гээшэ ааб даа. Эндэ ехэ хуу эдэбхитэйгээр хабаадажал, энэ ехэ һайн үдэрөө һайханаар үнгэргэхэ гэжэ оролдохо гээшэмнай манай уялга болоно гээшэ ааб даа. Тэгээд дэлхэй дүүрэн мэдээжэ нангин шүтөөн Зандан Зуу бурхан эндэмнай байна гээшэ ааб даа. Тиихэдээ олон һүзэгшэдэй, олон зон жиндагууд олоороо ябажа, һанаһан хэрэгээ бүтээжэ даа, хуу зальбаржа, мүргэжэл, ерээдүйнхиеэ бүтээжэ даа, хуу үри хүүгэдэйнгээ, аша зээнэрэйнгээ хуу элүүр байхын түлөөдэл хуу зальбаржал, оролдожол, хуу үргэл мүргэлөө хэжэл байгдана гээшэ. Энэмнай амаргүй ехэ удха шанартай, үн гүнзэгы удхатай гэжэл тэмдэглэхэ шухала байна лэ даа. Заатагүй жэл бүхэндэ Эрын гурбан наадан гээд болохо даа, зунай һайхан сагта тэрэ Майдар хуралда зорюулжа байгаад лэ манай Лёнхобойгын арадай аман зохёолой бүлгэм ото хабаададаг. Тиихэдээ арадай дуунһаа гадна даа мориной соло, мори урилдаанай даа, мориной соло гэжэ байгаад лэ, хуу эдэбхитэд олон энэ бүлгэмдэмнай, ансамбльдамнай. Тиигээд хуу хүн шадаха зэргээрээ дуугаашье дуулаха элдэб үльгэрээшье түүрээхэ хүнүүд байха лэ даа. Иигээд лэ арга шадалаараа хуу оролдожо, хабаадажа байдаг гээшэбди. Ярууна всегда вместе. Не зря мы стоим на фоне такого большого красивого баннера. На будущий год мы отмечаем большой праздник, посвящённый 200-летию Эгэтуйского дацана. И мы, все яравнинцы, вместе сообща организуем очень хороший, красивый праздничный концерт. Помимо того, что пройдёт большой молебен, и, конечно же, пройдут состязания спортивные, Эрын гурбан наадан. Это, конечно же, состязания по борьбе, мори урилдаан, һээр шаалган, һур харбаан. И мы, конечно же, надеемся на то, что все наши земляки, не только нашего района, Бурятии, из других регионов нашей большой Российской Федерации приедут, чтобы помолиться нашей святыне и отметить вместе с нами этот большой праздник яравнинской. Буянтай хэрэг үйлэдэлгын дурадхалай нэгэн гэхэдэ, һүмэнүүдэй дэбисхэр дээрэхи ажал болоно. Дасанда хододоо туһалхаяа ерэдэг зоной хойшонхи ажабайдал хэзээдэшье урагшатай байдаг гэжэ мэдээжэ.